Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Adi na kita hansyahan nga Domingo han Advento. Ako hi Vincent Paul Pacan, usang Youth Coordinator ha St. Anne Parish, Santa Fe Leyte. Parahan niya na ha Gospel Power hawaray-waray. Nagsiring hi Jesus haniya mga tinunan. An pag-abot han anak han tawo, masusugad han nahinabu han panahon ni Noe. Sugad han mga adlaw nga waray pa an lunop, nagpinangaon nga nag-irignom an mga tawo, nag-aragsawa an kalalakinan ngan kababayin-an, tubtub han adlaw han pagsulod ni Noe han arka. Waray makasabot an mga tawo kun ano an mahinabo nga da han pag-abot han lunop, ngan igin-anod hira nga tanan. Amo man liwat ito an mahinabo kun umabot na an anak han tawo. Hito nga panahon, duha ka tawo in magtatrabaho hauma. Kukuhaon an usa ngan ibibilin an ikaduha. Duha nga babayi in magigiling hin pagkaon. Kukuhaon an usa ngan ibibilin an ikaduha. Sanglit pagbantay, kay diri ka mo maaram kun sano nga adlaw an pagkanhi han iyo Ginoo. Hinumdumi ini niyo kun maaram la an amay, han panimalay, hantak na han pag-abot han kawatan, mag-aagmamanta hiya, ngan diri matugot, nga makasulod han iya balay an kawatan. Sanglit tungod hini, kinahanglan nga dayuday andam liwat kamo, kay maabot an anak han tawo hatak na, nga diri niyo hiya pamumulaton. An panahon han Advento, nga nagtikang yana nga Domingo, gintatagan kita hindoble nga pagsabot kun ano iton buot sidngon an aton atensyon igintutudlok an duha nga pag-abot an aanhina ngan anwaray pa. Iton aton yan na henerasyon na tindog nga nabubot nga han espasyo han kaagi han paglabay an Mesiyas nga kung tawagon an iya kalugaringon an anak han tawo. Amo nga inmabot ngan aanhina sobra duha kayukot katuig nga amo an pag-inagrugar han pag-abri han kanan Dios ginhadian nga anhi nahakalibutan. Pero ini nga ginhadian nakabilo pa ngan makikita la ini pinaagi han mga mata han pagtuo nga diin maipapadayagla kun an anak han tawo an iya pagtuman ha iya saad nga mabalik. Kundi ini mahisusulod kun hilaba an kaunat han panahon nga diin an saad amo ito an maipapaabot para hadton mga natuo haira ngan ini makakapaaghat han baga madampog nga pamulaton nga ira ini ginaandaman. Entonces an singbahan magtitikang han panahon ng Advento. Amo ito ang sinisiring nga pamukaw ngan pahinumdum nga kita nga mga tawo ang ginsaaran. Ang Dios tangkod og iya tutumanon ini nga panaad. Kinahanglanon nga kita permigod andam maski ano nga oras. Ang kalipay han paghihinumdum han kan Jesus siyahan nga pagbalik hiton adlaw han Pasko nga diri gud makaulang haaton hindiri kinahanglanon hin pag-agma ngan pangandaman para hiton iya pagbalik. Diri ngani bangin lugod mapareho han gindangatan han henerasyon ni Noah mahinabo haaton. Ginoo Jesus, buligi kami nga mabinantayon og andam kami hiton imo pagbalik. Maranatha, dayon o Ginoo. Amen.